منازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار. الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار، أشرف نبيله مدد في كل للأكوان. على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. نعم. Sahabat yang ke-16 adalah Utbah ibn Ghazwan ibn Jabir ibn Wuhaib. Dikenali dengan gelaran Abu Abdullah atau Abu Abdullah. Beliau termasuk juga sahabat yang awal-awal memeluk agama Islam, dan beliau juga termasuk sahabat yang pergi berhijrah ke negeri Habasyah dan hadir peperangan-peperangan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, termasuk peperangan Badar. Di dalam peperangan Badar قال واستعمله عمر على البصرة واليا فهو الذي بصرها واختطها. Beliau dilantik oleh Sayyidina Umar untuk menjadi gubernur di Basrah, dan kemudian ketika diambil balik daripada kepimpinannya, lalu kemudian setelah beberapa lama dilantik kembali untuk menjadi wali di Al-Basrah. Al-Basrah ini Iraq. Daripada Khalid ibn Umair, khataba Utbah bin Ghazwan fahamidallah wa athna alaihi thumma qal amma ba'd fa inna ad-dunya qad adanat bi sarmin wa wallat hida'a wa lam yabqa minha illa subabah. Beliau berkhutbah. Kandungan khutbahnya adalah dunia ini katanya tidak lagi menyisakan sesuatu, yakni qala adan bi sarmin wa wallat hida'a wa lam yabqa minha illa subabah, yakni menceritakan tentang rasa atau memandang rendah kepada keduniaan, umpama satu titisan air yatasabbaha sahibuha wa innakum munqalibun minha ila darin la zawala laha. Kamu semua hanya sesaat di dunia ini dan pasti akan kembali ke alam yang tiada penghujungnya. Maka hendaklah kamu mengambil peluang untuk berpindah ke alam tersebut. Sesungguhnya di sana diingatkan apa yang berlaku setelah kematian, akan neraka Jahannam dan juga syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mereka orang-orang yang beriman. Afa'ajibtum wallahi laqad dzukira lana annama baina misra'i al-jannah masirata 40 aman. Sesungguhnya di antara hujung dan ujung syurga itu perjalanan selama 40 tahun. Ini 40 tahun macam mana? 40 tahun di dunia ke atau 40 tahun di sana? Wal yawmu inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. yakni satu hari di akhirat umpama 1000 tahun daripada bilangan kiraan hari di dunia.
walaqad ra'aituni ana sabi'u sab'ah ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya adalah orang yang ketujuh memeluk agama Islam bersama dengan Rasulullah. Ma lana ta'amun illa waraga syajar. Tiada apa makanan yang kami dapat makan pada ketika itu kecuali daun-daun di pokok. Hatta qarihat ashdaquna, sehingga terluka, yakni karena banyaknya menggigit, mulut itu jadi terluka karena yang digigit itu dedaunan yang tidak layak untuk dimakan. Wa inni iltaqattu burdatan fashaqaqtuha baini wa baina burdatan fashaqaqtuha baini wa baina Sa'ad fa'attaziru binisfiha fattazara binisfiha wattazartu binisfiha. Saya tak ada kain yang cukup untuk saya pakai, sehingga ada sehelai kain saya pecah jadi dua, yakni belah jadi dua. Satu dipakai oleh Sa'ad, satu dipakai oleh saya, yakni menunjukkan bagaimana kehidupan pada awal-awal memeluk agama Islam, di mana daripada aspek keduniaan sangat terbatas, sangat terhad, tidak memiliki apa-apa keduniaan, sehingga kain yang dipakai untuk menutup badannya pun mesti kena dibelah jadi dua untuk diberikan kepada sahabatnya yang tidak cukup mempunyai kain untuk dipakai, yakni untuk pakaian pun tak cukup. Betapa besar dan betapa banyaknya nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita dengan berbagai macam pakaian, berbagai macam makanan. La ilaha illallah. Allah sebab demikian dituntut kepada kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbihina syakirin wa tawaffana muslimin nub'ath minal aminin fi zumratis sabiqin. Amin ya rabbal alamin. Fama asbaha minna ahadun al-yawma hayyan illa asbaha amiru Misr min al-amsar. Kalau dahulu kami makan hanya dedaunan sampai bibir kami atau mulut kami pun terluka. Kalau dahulu kami tak ada pakaian untuk menutup badan kami kecuali apa yang ada, satu helai pun kena dibagi dua. Hari ini mereka yang susah, yakni kalau dulu yang mereka susah, hari ini mereka sudah memegang satu tanggungjawab di satu negeri, yakni menjadi gubernur di beberapa negeri. Dulu susah, sekarang sudah memiliki kemewahan dan juga memiliki kenikmatan yang banyak. Wa inni a'udzubillahi nakuna fi nafsi 'aziman wa indallahi saghiran. Tetapi saya berlindung kepada Allah untuk menjadi orang yang dimuliakan oleh orang lain namun hina di mata Allah. Tak mau mulia di mata orang dan hina di mata Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Wa innal izzata lillahi jami'a. Sesungguhnya kemuliaan hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaquluna la raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal adalla walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Hada bagaimana kemuliaan miliknya Allah, miliknya Rasulnya dan juga milik orang-orang yang beriman. Kemuliaan izzah seseorang ada pada imannya, ada pada ketaatannya. Dengan ketaatan seorang akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innaha lam takun nubuwatun qattu illa tanasakhat hatta takuna aqibatuha mulkan wa satujarribuna al-umara ba'dana. Setelah kenabian yang adalah kekuasaan. Kalau pada dahulu pemerintahan adalah mengikut sistem kenabian, mengikut sistemnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga bertukar kekuasaan kepimpinan itu daripada mengikut sistem yang diatur oleh Nabi kepada sistem kerajaan atau monarki, sehingga peraturan dan undang-undang serta kepimpinan itu menyimpang daripada
cara pentadbiran di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat yang mengikuti cara pentadbiran tersebut. Baginda bersabda, al-khilafatu ba'di 30 sanah. Kepimpinan setelah saya selama 30 tahun. Yakni maksudnya kepimpinan yang mengikut cara Nabi selama 30 tahun. Yaitu zaman baginda Rasulullah selama beliau memimpin. Setelah itu dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Kepimpinan Sayyidina Ali itu sudah mendekati hampir 30 tahun, yaitu lebih kurang 29 tahun 6 bulan. Disempurnakan 6 bulan lagi untuk menjadi genap 30 tahun, dipimpin oleh Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib, anak Sayyidina Ali yang meneruskan kepimpinan setelah Sayyidina Ali. 6 bulan barulah ketika itu lengkap 30 tahun, turun Sayyidina Hasan daripada kepimpinan, bertukarlah kepimpinan itu menjadi kerajaan. Faham tu? Jadi kepimpinan setelah Nabi, kepimpinan yang mengikut cara Nabi setelah wafatnya Nabi hanya 30 tahun. La ilaha illallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang terselamat daripada fitnah kuasa, fitnah harta, fitnah dunia. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif al-imam al-allama Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh fi kitabih al-ittisal bi ma'ani al-yaqin wal qurb was sa'ada wa haqiqatul khilafah ila an qala radhiyallahu anhu al-imanu yazidu wa yanqus. ثم إن هذا الإيمان يقوى ويثبت ويرسخ بواسطة العمل بمقتضاه. Dan sesungguhnya iman ini akan bertambah kuat dengan cara beramal atas apa yang dituntut dalam iman. وَيَضْعُفُ بِمُخَالَفَةِ الْعَمَلِ بِمُقْتَضَاهِ. Dan iman juga boleh melemah dengan melakukan pelanggaran atas apa yang dituntut oleh iman. Yakni meninggalkan apa yang dituntut dalam iman akan mengurangkan iman. فَيَضْعُفُ بِالْمَعَاصِ وَالسَّيِّئَاتِ وَالْمُخَالَفَاتِ. Iman akan melemah dengan seseorang itu bermaksiat, dengan berbuat jahat, dengan melakukan pelanggaran, wa mujalasatil fajirin wal ghafilin al ba'idin 'anil haqqi ta'ala. Dan iman pun akan berkurang dengan orang itu banyak duduk bersama dengan orang-orang yang jahat, dengan orang-orang yang lalai, dengan orang-orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Hatta anna al-insana law jalasa mustahinan bi amrillahi wa murtakiban li ma'siyatillahi wa huwa sakit kada wa dhaka sakitum wa dhaka sakit muddata sa'atin la tamdi as-sa'atu illa wa qad athara ala qalbi. Seseorang itu kalau duduk dengan seseorang yang menghina perintah Allah, melakukan perbuatan maksiat kepada Allah, dia duduk dengan orang yang begitu namun dia diam, tidak menegur, maka diamnya dia daripada menegur orang yang menghina agama akan membawa kesan dalam hati orang itu. Ini yang tak menegur akan kena tempias. Bila duduk dengan orang yang berbuat maksiat tanpa menegurnya atas perbuatan maksiatnya, yang duduk kena tempias. Apa tempiasnya? Yakni tidak ada gairah kepada agama. Jadi di situ iman akan berkurang. Wa naqasa imanuhu wa yaqinuhu min athari tilkal mujalasah. Dengan begitu dia akan berkurang imannya, keyakinannya, disebabkan oleh kerana duduknya bersama dengan orang-orang yang merendahkan perintah Allah. Wa min athari mujadabati tab'il bashari li ba'dhihi al-ba'd, disebabkan oleh kerana duduk dengan sesiapapun akan membawa kesan perangai orang yang kita duduk dengannya. yakni ada perangai ini boleh menular, boleh menarik kepada kita. Perangai orang boleh kita terkena. Tabiat orang boleh menyebabkan kita
terikut dengan perangainya, dengan perbuatannya, baik itu perbuatan yang baik atau yang buruk. Oleh sebab yang demikian, kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ketika duduk dengan orang-orang yang merendahkan dan menghina agama, Allah Subhanahu wa taala perintahkan nabinya untuk bangkit dan tinggalkan. Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Kamu jangan duduk dengan mereka, yakni orang-orang yang merendahkan agama, yang mencerca Allah Subhanahu wa taala. Jangan duduk dengan mereka sehingga mereka bercakap benda yang lain. Selagi mana mereka bercakap dengan hal-hal yang merendahkan agama dan kita diam, maka kita akan terkesan di situ dengan kena tempias orang yang menghina agama. Dan kita diam, kita kena tempias kalau iman kita akan berkurang. Kalau kita tak boleh tegur, kita bangkit, kita tinggalkan. Dan tidak duduk diam mendengarkan orang merendahkan agama. Melainkan kalau nak explain, nak berdakwah, nak berdialog. Naam, fala taqudu ma'hum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. فلا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيره وكذلك يقوى الإيمان ويزداد بمجالسة أهل اليقين. Bila orang duduk dengan orang bermaksiat akan berkurang iman, maka sebaliknya iman akan bertambah bila duduk dengan orang-orang yang ahli dalam keyakinan, orang yang keyakinannya hebat, orang yang keimanannya hebat. Wa bil amali bi muqtadal iman, dan juga iman akan bertambah bila seseorang itu beramal apa yang dituntut oleh iman. Wa a'la wa ajalla ma yuqawwi hadzal iman wa yaziduhu kathratu dzikrir rahmani subhanahu wa ta'ala. Amalan yang dapat mengangkat tinggi darjat keimanan seseorang adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada sekian amalan baik, mengangkat iman amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman akan tenang hatinya dengan berzikir, menyebut nama Allah. Ingatlah, dengan berzikir menyebut nama Allah, hati akan tenang. Wa qala azza min qailin ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang beriman, berzikirlah kamu menyebut nama Allah dengan zikir sebutan yang banyak. Wasabbihuhu bukrata wa asila, bertasbihlah kamu kepadanya, mensucikan Allah pagi dan petang. Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Dialah Allah dan para malaikatnya yang telah memberi rahmat kepada, dialah Allah yang memberi rahmat kepada kamu, malaikat yang mendoakan untuk mengeluarkan kamu daripada kegelapan menuju ke cahaya. Sesungguhnya Allah merahmati kepada orang-orang yang beriman. وَالذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Lelaki yang berzikir dengan banyak, perempuan yang berzikir dengan banyak akan disediakan oleh Allah pengampunan dan ganjaran yang besar. Firman-Nya lagi, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Pada ayat ini menyebutkan berzikir banyak, zikir banyak, zikir banyak. Apa sebabnya diperintahkan berzikir dengan banyak? Fabidzikri lillahi yaqwal imanu wa yazdadu wa yanbasit. Dengan berzikir kepada Allah, iman akan kuat, akan meninggi dan akan semakin lebar, yakni akan semakin lapang dada dengan iman. Digambarkan dada akan lapang dengan iman, sanggup berhadapan dengan apa segala problem, musibah, dugaan dan ujian, sanggup berhadapan dengan demikian karena imannya.
tidak goyang iman orang yang lapang dadanya dengan iman bila berhadapan dengan dugaan. Tidak gelisah, tidak bimbang, tidak stres, tidak melakukan hal yang dilarang, tidak melukai diri, tidak lompat daripada tingkat tinggi, tidak kerat tubuh badannya, tidak minum racun, tidak mencampakkan dirinya kepada kebinasaan. Hadza orang yang beriman bila berhadapan dengan dugaan imannya itu kuat, maka dia tidak akan melakukan perkara yang bertentangan dengan iman. Wa fil hadits dinyatakan orang yang dia membunuh dirinya dengan melompat daripada tempat tinggi, nanti di neraka pun juga akan dihukum oleh Allah jatuh daripada tempat tinggi. Orang yang membunuh dirinya dengan melukai tubuh badannya, maka nanti di neraka dia pun akan lukai tubuh badannya. Orang yang dia bunuh diri dengan meminum racun, nanti di akhirat pun juga dia akan lakukan meminum racun, meminum racun di neraka juga. Yani bermakna diadab sebiji macam mana dia lakukan di dunia. Hanya bezanya di neraka tak ada mati. Dia menyangka jatuh daripada tinggi, selesai masalah. Lah di neraka hukuman kepada mereka yang bunuh diri adalah berat. Sehingga menjadi pembahasan ulama, orang yang bunuh diri itu akan kekal di neraka. La ilaha illallah. Apa sebabnya? Dia telah mendahului Tuhan dalam mencabut nyawanya. La yas'alanna ahdukum al-mauta li dhurrin massahu. Jangan ada di antara kamu yang minta mati disebabkan oleh kerana menghadapi masalah dan musibah. In kan wala bud, kalaupun mesti meminta mati, maka mintalah dengan mengatakan, ya Allah, hidupkan aku bila kehidupan membawa kebaikan, matikan aku bila kematian membawa kebaikan. Tetap meminta kebaikan pada hidup dan juga pada mati, bukan bunuh diri. Wa idza tayaqqana al-'abdu biwujudil haqqi wa amana bi sifatihi wa asma'ihi ta'ala wa annahu la yumathiluhu shay'un minal makhluqati wa la yushabihu shay'un minal afkari wal awham wal khayalati wat tasawwurat yuhitu bi kulli shay'in wa la yuhitu bihi shay'un jalla jalaluhu wa amana bi jami'i ma ja'a bihi ar-rusul. Idza tayaqqana dhalika wasala ila haddil jazmil qawi alladhi yaj'aluhu la yataraja'u an aqidatihi fahadha huwal imanul maqbul. Bila seorang hamba berkeyakinan bahwasanya Allah itu wujud, beriman kepada sifat-sifat Allah, beriman kepada nama-nama Allah, dan berkeyakinan bahawa tiada sesiapa pun daripada makhluk yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada keserupaan bagi Allah pada pikiran, tidak ada keserupaan bagi Allah pada khayalan, tidak ada keserupaan bagi Allah pada sangkaan dan juga gambaran. Apa saja yang kita fikirkan tentang Allah, maka tidaklah Allah serupa dengan apapun termasuk daripada apa yang kita khayalkan. Kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dzalik. Apa saja yang kamu pikir tentang Allah, Allah adalah berbeza dengan apa yang kamu fikirkan. Faham tak? Oleh sebab itu kita dilarang untuk bertafakur tentang zat Allah, tetapi bertafakur tentang ciptaan Allah, bertafakur tentang bagaimana sifat-sifat pemurahnya Allah. Faham tak? Bertafakur athar, kesan daripada ciptaan Allah, daripada sifat Allah. Itu letak kita untuk bertafakur, untuk mengenali Allah. Tetapi kalau bertafakur tentang zat Allah Subhanahu wa taala, cukup kita beriman dengan firman Allah, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tak sama dengan apapun. Nak bayangkan macam mana, Allah berbeza dengan apa yang kita bayangkan.
Bila seseorang berkeyakinan Allah tidak sama dengan apapun daripada makhluknya, Allah mengetahui segala sesuatu dan tiada segala sesuatu dapat mengetahui hakikatnya Allah Jalla Jalaluh, dan beriman kepada seluruh para nabi dan risalah yang dibawa oleh mereka. Bila seorang hamba berkeyakinan demikian, maka dia telah mantap imannya, dan itulah iman yang diterima atau iman yang maqbul. Amma madama mutasyakkikan mutaraddidan fala imana lahu wa la yu'addu minal mu'minin. Tetapi bila dia hamba itu masih ragu-ragu pada imannya, keimanannya kepada Allah setengah-setengah, imannya pada malaikat setengah-setengah, imannya kepada Rasul setengah-setengah, maka dalam hal ini belum termasuk daripada golongan orang-orang yang beriman. Wa qalatil a'rabu amanna, orang-orang Arab datang mengatakan kami beriman. Allah menjawab, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, belum beriman lagi, belum lagi murni imannya, maka belum dikatakan beriman. Oleh sebab yang demikian, iman itu aghla syai'in fil insan, yang sangat berharga pada seseorang adalah keimanan yang mantap, keimanan yang kuat. Untuk kita mendapatkan sesuatu yang sangat berharga ini, iman yang mantap dan kuat, hiasi iman ini dengan taat, dengan zikir, dengan munajat, dengan taubat, dengan istighfar, dengan berselawat, dengan mulazamatul Quran, dengan istiqamah dalam kebaikan, dengan melazimkan diri dalam wirid, melazimkan diri dalam salat berjamaah. Kesemua itu, amalan-amalan itu menjadi penguat kepada iman, sehingga sampai kepada peringkat daripada ilmul yaqin, ainul yaqin, sampai kepada haqqul yaqin. Semoga Allah Subhanahu wa taala tingkatkan iman kita, pengetahuan kita dianugerahkan oleh Allah ilmul yaqin, ainul yaqin, dan haqqul yaqin. Amin, amin, amin. الفاتحة لسنة وشمنا رسول الله وأهل بيت وصحبه ذرة ما تنسى وتنسى وسلم هذا ما ولا جاء ولا جاء لسنة فرق الجاسي إن الله ينفعنا بكتاب هذا الكتاب أن الله لدرجاته وجعلنا في نفس العالم ورحمة الدين والدين والآخرة على هذا المساعدة جمع الآخرة الدين والآخرة ينفعنا بما تعلمنا ورزقنا عملا بالعلم. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منزل به الأونس كله هو الصفا والمسار طنا بخيامه به المختار سيد نزار له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار قل له تلك المنازل جاركم خير جار يهناكم المال
قد خاصكم بأحمد خيار الخيار أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار يا باخت من لا